So company basically beat the estimate on top and bottom lines. ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ 2022 ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਗਾਈਡੈਂਸ ਆ ਉਹ ਮੇਨਟੇਨਡ ਆ ਤੇ ਪਰ ਲਾਸ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਵੱਡੇ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਈਅਰ ਤੱਕ ਹਨਾ। ਸਟਾਕ ਲੁਕਿੰਗ ਟੂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰੀਸੈਂਟ ਲਾਰਜ ਰੈਲੀ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਟਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ can still carry on looking at the stock growth for the Rivian। but ਜੇ ਐਨਲਿਸਟ ਦੇਖੇ ਜਾਣ ਜਿਹੜੇ ਐਸੇ ਆਥਰਸ ਆ ਸੋ ਆਪਾਂ ਐਨਲਿਸਟ ਐਕਚੁਅਲੀ so Rivian eventually it's only a buy at the moment or hold। ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਬਾਈ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ Rivian you can hold on to it। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ there are not many buying options ਜਿੱਦਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੇਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਬਾਈ ਦੀ। ਸੋ ਕੁਆਂਟ ਦੀ ਰੇਟਿੰਗ ਕਵਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕੁਆਂਟ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਸਪੈਸਿਫਿਕ ਜ਼ੋਨਸ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਬਾਈ ਰੇਟਿੰਗ ਹੈ ਇਹਦੀ 4.6 ਸੋ ਦੈਟਸ ਅ ਰੀਅਲੀ ਗੁੱਡ ਰੇਟਿੰਗ। ਤੇ ਐਸੇ ਆਥਰਸ ਜਿਹੜੇ ਐਨਲਿਸਟ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 2.66 ਆ ਇਹਦੀ ਰੇਟਿੰਗ। So that means it's a hold or buy। So it's not a sell, and definitely it's not sell anyway. Anybody can understand that. But it's a hold or buy। So Rivian ਦੀ ਜਿਹੜੀ rating ਹੈ hold ਤੇ buy ਆ। That's it। Sorry guys। Let me go through okay। Good to buy stock। I'm expecting Twitter to hike more। only ਜੇ Elon Musk ਕੇਸ ਹਾਰ ਜਾਂਦਾ ਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ 10,000 ਸਟਾਕ ਬਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜਿੱਦਣ ਮੈਂ ਨਿਊਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ੇਅਰ ਸੈਲ ਕੀਤੇ ਆ। ਸੋ ਸਟ੍ਰੇਟ ਵੇ ਆਈ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਈਲਨ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦਾ ਕੇਸ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਵੀਅਨ ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਸੌਰੀ ਲੈਟ ਮੀ ਕਰੈਕਟ ਦੈਟ। ਈਲਨ ਮਸਕ ਇਜ਼ ਫਾਈਟਿੰਗ ਕੇਸ ਅਗੇਂਸਟ ਟਵਿੱਟਰ ਕਿਉਂਕਿ ਟਵਿੱਟਰ ਉਹਨੂੰ ਫੋਰਸ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਬਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਤੇ ਸੋ ਬਾਈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟਰਮਸ ਐਂਡ ਕੰਡੀਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆ ਜੇ ਉਹ ਐਗਰੀਡ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਈਲਨ ਮਸਕ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਟਰਮ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਟਰਮ ਕਿ ਦੇ ਨੀਡ ਟੂ ਪ੍ਰੂਵ ਕਿ ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਜੈਨੂਅਨ followers Twitter got genuine account Twitter got। ਜੇ ਉਹ ਟਰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਈਲਨ ਮਸਕ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਧਾ ਕੇਸ ਲੂਜ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹ ਕਿਉਂਕਿ Twitter have to according to business rules in America they have to either pay Elon Musk either have to pay 1 billion to Twitter or he have to buy the Twitter। So I think Elon Musk will never take a hit of 1 billion without any reason। So he might go for just buying the Twitter। So ਇਹ ਮੇਰਾ ਸਿਨੈਰੀਓ ਆ ਜੋ ਵੀ ਇਨਸੀਡੈਂਟ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਹੋਏ ਆ ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਅਰਾਊਂਡ ਜੋ ਵੀ ਈਲਨ ਮਸਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਆ ਸ਼ੇਅਰਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਆ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਆ ਟਵਿੱਟਰ ਲਈ ਗੁੱਡ ਹੋ ਸਕਦਾ ਪਰ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕੋ ਹੀ ਰਿਸਕ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਹਾਈ ਰਿਸਕ ਹਾਈ ਰਿਵਾਰਡ ਸਟਾਕ ਟਵਿੱਟਰ ਐਟ ਦਾ ਮੋਮੈਂਟ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਰਿਸਕ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਇਫ ਈਲਨ ਮਸਕ ਵਨ ਦਾ ਕੇਸ ਕਿ ਟਵਿੱਟਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਅਨਫੇਅਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕੇਸ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਟਵਿੱਟਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੂਫ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੇ ਟਵਿੱਟਰ ਨੇ ਦੇ ਨਾਟ ਰਿਲਾਇਬਲ ਇਨ ਟਰਮਸ ਆਫ ਵਾਟ ਈਲਨ ਮਸਕ ਆਸਕ ਫॉर ਤੇ that in that way Elon Musk will lose that case and then Twitter stock will drop। Elon Musk will won the case ਤੇ Twitter ਦਾ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੋਂ ਡ੍ਰੌਪ ਕਰ ਦੇਗਾ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਾਫੀ ਵੱਡਾ ਡ੍ਰੌਪ ਆ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 5-10% 15-20% ਤੱਕ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜੇ ਇਹ ਡੀਲ ਫੇਲ ਹੋ ਗਈ। ਪਰ ਜੇ ਈਲਨ ਮਸਕ ਨੇ ਕੋਰਟ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਫੋਰਸ ਕਰਤਾ ਕਿ ਈਲਨ ਹੈਵ ਟੂ ਬਾਈ ਇਟ ਔਰ ਪੇ 1 ਬਿਲੀਅਨ ਦੈਟਸ ਵੇਅਰ ਟਵਿੱਟਰ ਸਟਾਕ ਵਿਲ ਹਿਟ ਹਾਈ। So ਉੱਥੇ I already bought 10,000 stock that day and I'm in profit of 34k around, so which is not bad actually। So Lucid here we go। So Lucid motor ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ earnings ਆਈਆਂ ਆ let's see। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ 40% ਰੈਵਨਿਊ ਮਿਸ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕੁਆਟਰ 2 ਦੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆਈਆਂ ਲੂਸਿਡ ਦੀਆਂ
ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ 50% ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਗਾਈਡੈਂਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕੱਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਆ। ਮਤਲਬ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 100 ਕਾਰਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰ ਕਰਨ ਦਾ ਟੀਚਾ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਿਰਫ 50 ਕਾਰਾਂ ਹੀ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰ ਹੋਣੀਆਂ ਆ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੇ ਚੈਲੰਜ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ। ਸੋ ਜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ Q2 ਰਿਜ਼ਲਟ ਕਰੀਏ ਤਾਂ Q3 ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁੱਡ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ 50% ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਆ ਲੂਸਿਡ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਬੈਡ ਫॉर द ਕੰਪਨੀ ਐਨੀਵੇ। ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਟਵਿੱਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਈਲਨ ਮਸਕ ਦਾ ਜੋਕ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਵਾਟ ਯੂ ਥਿੰਕ ਅਬਾਊਟ ਲੂਸਿਡ, ਤੇ ਹੀ ਰਿਪਲਾਈਡ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਲੂਸਿਡ ਨੇ ਕਾਰਾਂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕੀਤੀਆਂ ਉਦੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਿਆਣੇ ਹੋ ਗਏ ਆ Q2 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਇਮੈਜਿਨ ਹਿਸ ਸੈਂਸ ਆਫ ਹਿਊਮਰ। ਤੇ ਪਰ ਹੀ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ ਜੇ ਕੋਈ ਕੰਪਨੀ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੂਸਿਡ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਮਿਲਿਆ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਨੂੰ ਸੈੱਟ ਕਰਨ ਦਾ, ਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨ ਦਾ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੈਮੀ ਕੰਡਕਟਰ ਇਸ਼ੂ ਹਿੱਟ ਹੋਇਆ, ਬੈਟਰੀ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹਿੱਟ ਹੋਈ, ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਟਰਾਇਲ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਕਾਰਾਂ ਦੇ, ਉਹਦੇ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਲੂਸਿਡ ਨੂੰ ਹਿੱਟ ਲੱਗਾ ਆ, ਇਟ ਡਿਡਨਟ ਡੂ ਵੈਲ ਫॉर ਲੂਸਿਡ। Do you know the water gun we bought from Turkey? From Turkey? Yeah. Where is it? I don't know, but it might be in a garden or it might be in a garage. Can we look in the garage? We look at it later on. We still got plenty of time, so you need to give me. I want you to look at it. Yeah. I want to break it. Okay. ਸੋ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਲੂਸਿਡ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਆ ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹਲੇ ਵੀ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿਹੜੀ 67% ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਘਟਿਆ 20,000 ਤੋਂ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਮੈਸਿਵ। ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ 20,000 ਕਾਰਾਂ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ, so they reduced it to 67% lower, so which is not good for Lucid. But obviously you can see author rating publication sell है Lucid ਦਾ, ਪਰ ਜੇ long term ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ Lucid ਦਾ stock, it's a hold and buy. So it's got 2 holds and 1 buy. So quant rating ਜਿਹੜੀ ਆ, ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਮੈਂ ਬਲੀਵ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੈਕਨੀਕਲ ਐਸਪੈਕਟਸ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕੁਐਂਟ ਰੇਟਿੰਗ ਬਹੁਤ ਲੁੱਕ ਦੇਖਦੀ ਆ। ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਰਨਲ ਬਿਜ਼ਨਸ ਟਰਮਸ ਦੇਖਦੀ ਆ, ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਦੇਖਦੀ ਆ, ਤੇ ਐਸੇ ਆਥਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹ ਕਰੰਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਦੇਖਦੇ ਆ। ਕਰੰਟ ਕੰਡੀਸ਼ਨ ਮੀਨਸ ਹਾਊ ਕੰਪਨੀ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਨਾਓ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਹੋਲਡ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਸਟਾਕ ਦੀ ਰੇਟਿੰਗ, ਐਸੇ ਆਥਰ ਨੇ ਹੋਲਡ। ਤੇ ਵਾਲ ਸਟਰੀਟ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਜਿਹੜਾ ਸਿਨੈਰੀਓ ਆ ਬਾਏ ਆ, ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਬਾਏ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਐਕਸਟਰਾ ਮਨੀ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਸਾਲ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਲਈ। I would say 2025. That is when we see actually real Lucid profits and losses. Quant is on hold as well, so means neither buy neither sell. Hold ki karke rakhya. So this is something we need to really keep an eye on what's happening. So Lucid at the moment long term buy. So the valuation ਜਿਹੜੀ ਆ F ਆ, which is really bad. Growth ਜਿਹੜੀ ਆ A+ ਆ, means in longer term growth good ਆ। Profitability F ਆ grade, means which is bad, ਕਿਉਂਕਿ ਹਲੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ profit ਨਹੀਂ ਕਮਾਉਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। Momentum B- ਆ, so it's okay, it's not that bad, it's not high, it's not bad, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਤੇ revisions ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ A ਆ, so means it's doing well with the revisions, so it's they actually very upfront with the shareholders and everything to explaining what's happening, So let's see, ਦੇਖਿਆ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਿਊਜ਼ ਅੱਜ ਆਈ ਆ ਤਾਂ। So let's see, bad news is good, good news is bad for stocks, except this week. Oh bless you. Oh. Okay, so ਆਪਾਂ actually dividend cover ਕਰਦੇ ਹਾਂ। So highest quality dividend growth stock in 2022, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ top quality ਦਾ growth stock ਆ 2022 ਦਾ ਜਿਹੜੇ ਐਨਲਿਸਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਬੇਸਿਕਲੀ ਜਿਹੜਾ ਰਿਵੀਜ਼ਨ ਆ, ਇਹ ਆਰਟੀਕਲ 2021 ਦੇ ਬੇਸਿਸ ਤੋਂ, ਤੇ ਜੂਨ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। So basically they track the progress of these stock companies
ਠੀਕ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਨ ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਕ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਕੋਰ ਆ, ਵੈਲਿਊ ਲਾਈਨ ਆ, ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸਟਰੈਂਥ ਆ, ਸੇਫਟੀ ਰੈਂਕ ਉਹਦਾ, ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਮੋਟ ਆ, ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਰੇਟਿੰਗ ਆ ਤੇ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਸੇਫਟੀ ਸਕੋਰ ਆ ਉਹਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਸੋ ਹਾਈਐਸਟ ਕੁਆਲਿਟੀ ਵਿਦ 5.4.8 AAA, AA plus, AA or AA minus. So look at it. Key metrics. Let's see. Go down. Here we go. So ਆ ਜਿਹੜਾ ਸਟਾਕ ਆ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟਰੋਂਗ ਐਨਲਿਸਟ ਜਿਹੜੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਚੂਜ਼ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਰਿਪੀਟ ਵੀ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਆ ਕਿਹੜੇ ਬੇਸਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਹਦੀ ਹਾਈਐਸਟ ਕੁਆਲਿਟੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ, ਟੌਪ ਸਕੋਰ ਜਿਹਦਾ 5 ਪੁਆਇੰਟ ਰਿਸੀਵ ਕੀਤੇ ਆ ਉਹਦਾ ਟੌਪ ਸਕੋਰ ਆ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਕੀ ਮੈਟ੍ਰਿਕਸ ਆ, ਫੇਅਰ ਵੈਲਿਊ ਐਸਟੀਮੇਟ ਜਿਹੜੇ ਆ, ਈਅਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਇੰਕਰੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਈਅਰਲੀ ਹੋਇਆ ਆ, ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਨੈਪਸ਼ਾਟਸ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਕੋਰ ਜਿਹੜਾ ਆ, ਰੀਸੈਂਟ ਸ਼ੇਅਰ ਪ੍ਰਾਈਸ ਉਹ ਵੀ ਦੇਖੀ ਗਈ ਆ, 5 year ਐਵਰੇਜ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਯੀਲਡ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਆ, ਤੇ 5 year ਕੰਪਾਊਂਡ ਐਨੂਅਲ ਗਰੋਥ ਰੇਟ ਵੀ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ। ਸੋ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਗੁੱਡ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਬੇਸਿਕਲੀ ਇਸ ਸਟਾਕ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸੈਪਸ਼ਨਲ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਅਪ ਟੂ 10% ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਅਲਾਉ ਕੀਤਾ ਉਹਦਾ 25 ਆ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਕੋਰ, ਐਕਸੈਪਸ਼ਨਲ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਤੇ ਐਕਸਲੈਂਟ ਜਿਹਦਾ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਕੋਰ ਜਿਹਦਾ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਅਪ ਟੂ 5% ਆ ਤੇ ਕੁਆਲਿਟੀ ਸਕੋਰ 23 ਤੋਂ 24 ਆ। ਸੋ ਵੀ ਜਸਟ ਲੁੱਕ ਐਟ ਦੀਜ਼ ਵਨਸ। ਯਾ here we go. ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਟੌਪ ਦੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਨ ਲਈ ਐਟ ਦਾ ਮੂਮੈਂਟ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨੋਟ ਵੀ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ। ਜੌਨਸਨ ਐਂਡ ਜੌਨਸਨ ਆ, ਵਿਚ ਵਨ ਵੀ ਨੋ। ਜੌਨਸਨ ਐਂਡ ਜੌਨਸਨ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣੀ ਕੰਪਨੀ ਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਗਰੋ ਹੋਏ ਆ ਵੀ ਯੂਜ਼ देयर ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਦ ਬਿਗੇਸਟ ਰੀਜ਼ਨ ਆਈ ਵੁੱਡ ਇਨਵੈਸਟ ਇਨ ਜੌਨਸਨ ਐਂਡ ਜੌਨਸਨ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨਾ ਐਵਰੀਡੇ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਯੂ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਦੈਟ ਆਈਟਮ। ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਆਈਟਮ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਕਰਦੇ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਉਹ ਆਈਟਮ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਬਣਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਕੰਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਦੇ ਕਰਕੇ। ਤੇ ਕੰਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੌਨਸਨ ਜੌਨਸਨ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਦੀ ਆ। ਈਵਨ ਇਹਨਾਂ ਤੇ 2-3 ਕੇਸ ਵੀ ਹੋਏ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕੇਸ ਲਾਸ ਵੀ ਕੀਤਾ ਕੈਂਸਰ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਟੈਲੀਕਾਮ ਪਾਊਡਰ ਦੇ ਥਰੂ, ਪਰ ਫੇਰ ਵੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੰਪਨੀ ਨੂੰ ਟੈਂਪਰੇਰੀ ਇਫੈਕਟ ਪਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ, ਪਰ ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਗਰੋਨ ਮੋਰ ਦੈਨ ਦੈਟ। So Johnson & Johnson is a healthcare, so super sector ਆ, defensive sector ਆ, means continuously ਇਹਦੇ ਕੋਲ sales ਆ, continuously ਇਹਦੇ ਕੋਲ production ਆ, continuously they growing their product portfolio, so which is good। ਦੂਜਾ ਹੈਗਾ Microsoft। so Microsoft ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੀ ਆ। so Microsoft ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਪਨੀ ਐਟ ਦਾ ਮੂਮੈਂਟ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨਸ ਵਧੀਆ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਲਾਊਡ ਕੰਪਿਊਟਿੰਗ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਅਮਰੀਕਨ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਕਲਾਊਡ ਕੰਪਿਊਟਿੰਗ ਕੰਟਰੈਕਟਸ ਆ, ਬਿਲੀਅਨਸ worth of dollars। So this, which is now it's really beneficial। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪ੍ਰੋਕਟਰ ਐਂਡ ਗੈਂਬਲ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਵੀ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ ਸਟੇਪਲਸ ਆ ਕੰਪਨੀ। ਪ੍ਰੋਕਟਰ ਐਂਡ ਗੈਂਬਲ ਆਪਾਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਦੇਖੀ ਆ, ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਯੂਜ਼ ਕੀਤੇ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਲਟੀਪਲ ਬਿਜ਼ਨਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। So which is not bad. It's a defensive super sector as well. So which is really good, means they reproduce, the product demand is again and again for the same product. So which is really good, means people consuming their products. ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆ ਨਾਈਕ। ਨਾਈਕ ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਆ ਬਾਏ ਐਟ ਦਾ ਮੂਮੈਂਟ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿੰਪਲੀ ਨਾਈਕ ਰਸ਼ੀਆ ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਸੀ, they had quite a big hit on their business। ਚਾਈਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਈਕਾਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਸੋ they had ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰੀਜਨਲ ਹਿੱਟ ਹੋਏ ਸੀ ਨਾਈਕ ਦੇ, ਪਰ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਈਨਾ ਨੇ ਸ਼ੇਅਰਾਂ ਨੇ ਰਿਕਵਰੀ ਕੀਤੀ ਆ ਐਂਡ ਦੇ ਗॉट ਰੀਅਲੀ ਗੁੱਡ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਇਨ ਕਮਿੰਗ ਫਿਊਚਰ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਵੀ ਗੁੱਡ ਆ। ਸੋ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਬੈਡ ਐਟ ਆਲ। ਵੀਜ਼ਾ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਆ ਆਪਾਂ। ਵੀਜ਼ਾ ਦੇ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਸਟਾਰਟ ਐਕਸੈਪਟਿੰਗ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਕਰੰਸੀ ਐਜ਼ ਵੈਲ। ਸੋ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵੀਜ਼ਾ ਦੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਆ, ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਕਾਰਡ ਦੀਆਂ ਮਸ਼ੀਨਾਂ, ਪੇਮੈਂਟ ਮਸ਼ੀਨਸ ਆ, basically they're going to offer them, they can start accepting crypto as well as a payment method, and which is really good broadcast of the future। the future ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜਿੱਦਾਂ the world is trying to use crypto, more and more world adapting crypto, mostly countries are adapting crypto nowadays, so which is not bad actually for Visa। so Visa will definitely do well, and it's a dividend stock। so dividend stock ਹਮੇਸ਼ਾ good ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ side income generate ਕਰਨੀ ਆ, not just from the share price, but actually the company share the profit with you।
And these companies ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਵਰ ਕੀਤੀਆਂ Johnson & Johnson, Microsoft, Procter & Gamble, Nike, Visa, they're one of the top 5 companies as well in their own field, so which is really good. ਛੇਵੀਂ company ਜਿਹੜੀ ਆ Atomic Data Processing ਆ ADP, right? So this is a really good, it's an information technology company, so it's a sensitive stock, means ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ production ਆ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ progress ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ services ਦੀ demand ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ depend ਕਰਦੀਆਂ. But they continuously, they're given a good rating. They pass through all the checks from the analyst. So definitely, if they come to the stage of number 6, they're definitely a good company for the dividend as well. 7th is Accenture PLC. AV information technology company, same like Atomic Data Processing. Data company, मैं long term दिखता हूँ data company. Same with the I know Palantir is not here because they're not a dividend stock, but data company ਜਿਹੜੀਆਂ Atomic Data Processing, Accenture PLC, Palantir, ਇਹ ਕੰਪਨੀਆਂ long term ਦੀਆਂ ਆ. ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਟਾ ਜਿਹੜਾ ਗੋਲਡ ਹੋਣਾ ਆ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ. So this is what I'm looking at 3 to 5 year future. So and plus ਜੇ ਇਹ ਦੋ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਦੇ ਆ, you get dividend as well, so which is really good in terms of continuously growth. And at my Walmart, even though Walmart struggled recently with the inflation and all the high prices and less profits and stuff, but maybe Walmart, they never, obviously they're not small, they sold Asda recently, so they had a lot of money in their bank, but they're going to reinvest a lot of that out of that money as well back into American and Canadian stores. So ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ store ਹੋਰ ਕੰਟਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, so which is really good. So they had a good really cash jump as well. So long term Walmart looking good, and plus it's a dividend stock, so which is not bad. So I hope this will help you guys. And next one ਜਿਹੜਾ dividend stock ਹੈ Apple ਆ. So ਇਹ basically buy stock ਆ. ਠੀਕ ਹੈ, Apple, obviously ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ Apple ਦਾ explanation ਦੇਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ. So it's a good dividend stock, even though we get small dividend, but again dividend is a dividend. So ਜਿਹੜੀ dividend ਤੋਂ income ਹੁੰਦੀ ਆ, it's really progressive. So that's what I can say. Merck, MRK, healthcare company ਆ. ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਟ ਕੰਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟ not reuse but they reproduce the same product, so it's like quite a lot of demand in the market. Costco wholesale, Costco ਕਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, American, Canadians, UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ Costco ਹੈਗੀ ਆ, people love Costco always. So that's a good the Costco stock ਹੈ, is a good stock for a dividend as well. Mastercard, Visa to baad Mastercard, second largest payment provider, so which is not bad. Medtronic PLC, ਇਹ ਵੀ healthcare ਦੀ company ਆ. Honeywell International, I think Honeywell got a really good long future because it's quite a gadget, it's like a tech industry basically. They're turning people's houses, energy control and all those, you can get like automation basically into your house, like ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਬਲਬ ਵਗੈਰਾ ਵਾਈਫਾਈ ਤੋਂ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਾਂ ਸਵਿਚਿਸ ਆ, ਜਾਂ ਗੈਸ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਟਰੋਲਰ ਹੁੰਦੇ, ਟਾਈਮਰਸ ਵਗੈਰਾ ਹੁੰਦੇ ਆ. Honeywell creates very small this consumer products, which is really good in long term. ਜਿੱਦਾਂ boilers ਵਗੈਰਾ ਹੋ ਗਏ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ ਲਈ ਚੀਜ਼ਾਂ. So their product demand is huge and they got really huge future growth as well. So I'm looking forward to Honeywell as well. General Dynamics, AV dividend stock, yeah. So not bad at all. Eli Lilly, healthcare, ਇਹਦਾ stock ਮੈਂ ਥੋੜੇ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ cover ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਮੈਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ it's a good buy. ਇਹਨਾਂ ਦੀ earnings ਵੀ good ਸੀਗੀਆਂ, so I hope, and plus obviously it's a defensive stock, means they reproduce their products, so which is really good. PepsiCo, I think ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ PepsiCo ਦਾ, so this is a consumer company, so ਆਪਾਂ really be getting benefit out of that as well. Cisco Systems, I think ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ Cisco ਦਾ ਪਤਾ ਆ. Cisco Systems ਜਿਹੜੇ ਆ ਕੀ ਆ, ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਆ, it's a IT company, information company, technology company, so they got dividend stock as well. So ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ Texas Instruments ਆ, Union Pacific ਆ, Home Depot ਆ, Lockheed Martin, obviously ਇਹਦੇ ਚ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀ ਸਟਾਕ ਹੈਗਾ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦਾ ਪਿਆ,
So these are the top 22 companies. So मैं repeat कर देना सारियां Johnson & Johnson, Microsoft, Procter & Gamble, Nike, Visa, Automatic Data Processing, Accenture PLC, Walmart, Apple, Merck, Costco, MasterCard, Medtronic, Honeywell, General Dynamics, Eli Lilly, PepsiCo, Cisco Systems, Texas Instruments, Union Pacific, Home Depot ਤੇ Lockheed Martin. ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ top rated dividend companies ਆ ਜਿਹੜੀਆਂ continuously been watched by the analysts from 2019, 20 and 21. So ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰੇਟਿੰਗ ਆ ਇਹ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ yearly progress ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ yearly growth ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ dividend growth ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ stock ਦੀ price ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ. So this is a 22 stock which one can be really good for your portfolio. And none of these companies are bad companies either, and all these companies are one of the world's top companies in their own field, and which is not bad. And ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੈਸਟ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਆ, it's a mixture of it's a variation basically. So ਇਹ ਇੱਕ type ਦਾ stock ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, it's a mixture of variation stock, different variables ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈਗੇ ਆ, different type ਦੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ involved ਆ, which is really good for us to invest into these ones. So there you go, some more stock now. United Health, ठीक है, याद होना ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਸੀਗੀ 50 dividend stock ਦੀ, ਜਿਹੜਾ stock ਮੇਰਾ portfolio I get paid every week 2 ਜਾਂ 3 payments ਮੈਨੂੰ dividend ਦੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆ ਉਸ stock ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ. So basically I'm generating weekly income through that dividend stock. This is kind of replacement of that, but this is well done list ਆ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ. United Health ਆ, UNH 24ਵੇਂ ਨੰਬਰ ਤੇ ਆ, BlackRock ਆ, financials company ਆ ਇਹ which is really good, Ecolab ਆ, materials company ਆ, Air Products and Chemicals ਇਹ ਵੀ material company ਆ, Hershey HSY ticker ਇਹਦਾ, it's a consumer staple, so it's quite a good company actually, defensive sector ਇਹਦਾ, they reproduce their products again and again. Comcast is a really good company, communication services, Illinois Tool Works, Intel, I think ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ Intel ਦਾ stock ਕਾਫੀ hit ਕੀਤਾ ਹੈ, so it's really good buy actually looking at their dividend growth and company's future plans as well. Bristol Myers Squibb BMYI healthcare company ਆ, Emerson Electric Industrials ਇਹ ਜਿਹੜੀ company ਇਹ ਜਿਹੜੀ it's industrials, so they basically it's a sensitive stock, so it really depend on the demand and supply. So still, because ਜਿਹੜੇ analysts ਨੇ report ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਆ, they've been working on these stocks for good 2-3 years, watching them growth and everything, so it's really good. Coca-Cola, 3M, we all know 3M company. Pfizer, it's a good healthcare stock investing now because ਇਹ ਹੁਣ ਕਾਫੀ down ਆ, ਤੇ ਕੋਵਿਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਰੋਥ ਸੀਗੀ ਇਹਦੀ ਹੁਣ ਉਹ ਥੋੜੀ ਸਟਾਪ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ it will be now it all will depend on Pfizer's future plans, which ones are good. So ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਰਚ ਆ, ਨਵੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਦੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆ, so which ones people are betting on that ਕਿ future ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ they will quite do well. So Amgen ਆ, AMGN Healthcare, which is good company. Abbott Laboratories ਆ, so Raytheon Technologies. Abbott ਦਾ stock ticker ਹੈਗਾ ਆ ABT, Raytheon ਦਾ stock ticker ਹੈਗਾ RTX. There you go. So we're coming right to the end. Hormel Foods, 39th stock. Chubb, CB, Next Era Energy, utilities company, Intuit, information technology company, Atmos Energy, utility company, Caterpillar, we all know the Caterpillar, Otolava Globe Life, WEC Energy, American Electric Power, AEP, Travelers, United Parcel Service, Analog Devices. So A50 stock ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ
ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ 50 stock ਦਾ portfolio ਸੀਗਾ. So with this portfolio you got more 6 stock. I think there might be some more. Yeah, so that's it. I think we're covering till here. ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਟੌਪ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਸਟਾਕ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਨੇ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜੇ 20 ਪੁਆਇੰਟ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਸਟਾਕ ਵਾਲੇ ਆਪਾਂ ਸਿਰਫ ਉਹੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੇ ਆ. ਠੀਕ ਹੈ, ਆ ਹੁਣ 21 ਆ. ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਲਾਸਟ ਬਿਟ. WW Granger, GWW, Snap-on, Cummins, CMI, Excel Energy, AON PLC, and Marsh and McLennan. So ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਆ 20 ਜਿਹੜੇ stock scoring point ਹੈ 21 ਤੱਕ. ਠੀਕ ਹੈ, we're not going to even cover 20 because I believe ਜਿਹੜੇ ਆ top ਆ 22, 23, 24 and 25 point. 25 point score ਜਿਹੜੇ ਕੀਤੇ ਆ ਸਟਾਕ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਟੌਪ ਦਾ ਸਟਾਕ ਆ. ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲੇ 8 ਆ ਤੇ ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਆ 24 which one is really good stock as well. 22 ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਮੈंने ਦੱਸਿਆ ਤੇ 23 point ਵਾਲੇ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਨੰਬਰ 38 ਤੱਕ ਜਾਂਦੇ ਆ Raytheon Technologies ਤੱਕ. ਤੇ 22 ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਸਟਾਕ ਉਹ ਜਾਂਦੇ ਆ 50th Analog Devices ਤੱਕ. ਤੇ ਜਿਹੜਾ 21st ਵਾਲਾ ਆ 21 point ਵਾਲਾ they goes to Marsh and McLennan. ਇਹ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਸਟਾਕ ਆ. ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਸਰਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਸਟਾਕ ਦੇ ਬਾਰੇ. So keep an eye. मैं ये video post भी कर दूंगा. So which is really good for you guys to watch it and research about this stock. Make your own decisions when you invest into something. पर ये सारे ਜਿਹੜੇ ਆ dividend stock ਆ. So think about long term, not short term with this stock. So ਜੇ ਤੁਸੀਂ long term ਕੋਈ ਆਪਣੀ regular income generate ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, this will be really good for you guys. ਠੀਕ ਹੈ. So that's it for today, I think. Baki मैं later on I try to come online. Later on we cover more. So ਹੁਣ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗਾ ਨਾ, rather than making a video, I'm gonna come live and talk to you guys. And then we can just post these videos to the YouTube channel. I hope that will help you guys in terms of, and it will help me as well because ਇਹਦੇ ਚ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ material time consumption ਘੱਟ ਜਾਣੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ. ਤੇ we can just be raw videos as they are, and you can see as well where from I get all the information and all that as well. Okay guys, take care now, and thank you for staying online with me, and speak to you guys soon. Take care, bye. ਸੌਰੀ, ਆਹ ਕੁਐਸਚਨ ਬਹੁਤ ਗੁੱਡ ਆ ਭਾਜੀ. ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਸਟਾਕ ਰੱਖਣ ਲਈ ਕਿਹੜਾ ਬ੍ਰੋਕਰ ਵਧੀਆ ਆ? ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਜੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਨੀ ਆ. ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਕੰਪਨੀ ਹੈਗੀ ਆ ਵਿੰਟੇਜ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਟਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ 0 ਫੀਸ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਆ. ਇਫ ਯੂ ਵਾਂਟ ਟੂ ਰਜਿਸਟਰ ਵਿਦ ਦੈਟ ਕੰਪਨੀ, you can send me message on my Telegram. My Telegram link is on my website dhandathegreat.com. DHANDATHEGREAT, Dhanda the Great. ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਟਿਕਰ ਦਾ ਨੇਮ ਆ ਟਿਕਟੋਕ ਦਾ, ਉਹੋ ਹੀ ਮੇਰਾ ਵੈਬਸਾਈਟ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਆ. So go on that website, join my Telegram group, send me a message, and I give you all the information. ਦੂਜੀ Trade 212 ਵੀ ਆ because they offer ISA, but they don't take any more customer. ਤੀਜੀ eToro ਆ ਜਿਹੜੀ ਸਿੰਪਲ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਉੱਦਾਂ ਬਾਏ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ. ਪਰ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ because there is no commission on vintage, so which is really good at the moment, and you get more power to basically buy the stock as well. So send me a message, we go through that everything anyway. Okay guys, thank you, take care, bye.